Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu. Ad tiɣzif am usaru, neɣ tiziri unebdu, neɣ iṭij mi d-iteddu. Ad slen lɛibad, ad slen ticubandu. Yella yiwen n sselṭan, sselṭan ala Ṛebbi. Yesɛa sebɛa warrac. Yiwen isemma-yas Mḥend. Isemma-yas Mḥend, yiwwas seg wass-a n Ṛebbi iṛuḥ isewweq Mḥend-nni. Iṛuḥ ar ssuq, yers-d ɣur-s lmelk, icɛel Sidi Ṛebbi lmelk, yenna-yas: "A Mḥend, ata uran deg uqerruy-ik 7 snin n ddel. Ad ten-tesɛeddiḍ deg temẓi neɣ deg temɣer. Tura xtir, ma tebɣiḍ deg temẓi ad ten-tesɛeddiḍ, ma tebɣiḍ deg temɣer." Yenna-yas: "Ihi, imi uran 7 snin n ddel deg uqerruy-iw, dɣa ad ten-bduɣ ass-a. Acu ara xedmeɣ wakken ad ten-bduɣ?" Yenna-yas lmelk: "Ruḥ aɣ-d takerciwt, qqen-itt i uqerruy-ik, ad k-sfuḥuyen akk medden, ad k-kerhen akk medden, dɣa ad tebduḍ ddel-nni armi wwḍen 7 snin." Yuɣ-as awal, iɛedda iruḥ ar ugezzar. Zik-nni deg leswaq kan i zellun igezzren. Iruḥ ar ugezzar, yenna-yas: "Ur d-efk-iyi takerciwt." Yefka-yas-id takerciwt, yezwa-yas leɣbar-nni, ḥaca bu sellen, yeqqen-itt i uqerruy-is. Deg wass-nni yebda ddel. Ileḥḥu, wa t-yessusef, wa ad t-yergem, wa ad t-yenɛel, armi d yiwwas insa kker truḥ ad teffeɣ tamurt. Axedm-is yezga yella yid-s. Axedm-is yezga yettawi, xas akkenni yella deg ddel, meɛna yettawi-yas axedmi. Axedmi d aṭaɛan, d ajenwi, d ajenwi, d ssif. Nekkni s teqbaylit neqqar-as axedmi. Iruḥ ileḥḥu, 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 armi yiwet tmurt. Yewweḍ ɣer yiwet tmurt, tamurt-nni, tala-nsen tesɛa ttɛeqira. Ur d-tettak ara aman i taddart, alamma fkan-as ameslux, lǧefna n seksu, ad tawi taqcict-nni, ad ternu lǧefna-nni n seksu d umeslux-nni, amek ad d-tserreḥ aman i taddart, ad agmen. Ass-nni yefka-d Ṛebbi nnuba deg yelli-s n sselṭan. Sselṭan ala Sidi Ṛebbi subḥanu. Yemmuger-itt-id. Yemmuger-itt-id Mḥend-nni. Yenna-yas: "A taqcict, efk-iyi ciṭ n seksu ad t-ččeɣ." Tenna-yas: "Ala, ay aɛerḍi." Tenna-yas: "Ma ulac ma d agella tenqes tɣenǧawt, ad txaṣ talafsa." Yenna-yas: "N wacu yelli talafsa?" Tenna-yas: "Nesɛa talafsa deg tala. Kul yiwwas, ad s-nawi ameslux, lǧefna n seksu, lakk d nekkini ad iyi-tečč. Nnuba, nnuba taddart, amek ad tserreḥ i waman, ma ulac, ulac." Yenna-yas: "Deg leɛnaya-m a yelli, efk-iyi ad ččeɣ ad ṛwuɣ. Talafsa-agi, ncallah, s yiwweḍ uqḍiɛ-is." Nniqal tugi, teqqen-as yerbeḥ. Tessers. Tessers lǧefna-nni, iɛedda yečča armi yeṛwa, yenna-yas: "Tura qqim." Armi tewweḍ ɣer tala-nni, tessers-itt deg tala-nni, iɛedda yečča armi yeṛwa, yessers aqerruy-is, yenna-yas: "Tura, ad sserseɣ aqerruy-iw, ad sɛeddiɣ ciṭuḥ tiṭ-iw." Yenna-yas: "Lameɛna ma tewwi-yi tiṭ-iw ma ṭṭseɣ, saki-yi-d, ma ɣ-tečč nnefs-agi i sin yid-neɣ." Tinna tenna-yas: "Yerbeḥ." Yessers aqerruy-is, yeṭṭes. Tinna tebda tetteffeɣ-d. Taqcict-nni tessetḥa ad tessaki Mḥend-nni. Talafsa-nni tebda la tettcerrig deg tala. Ɣlin imeṭṭawen n teqcict-nni, ma tettru, tettru, ɣlin ɣef uxenfuc-is. Dɣa yuki-d, ɣlin ɣef uxenfuc n Mḥend-nni. Dɣa yuki-d. Yenna-yas: "Ad kem-ixdeɛ Ṛebbi, tili ɣ-tečč i sin, kemm d nekkini." Iɛedda yekker-d, yejbed-d ssif-nni-ines, yejbed-d aṭaɣan-is, tessufeɣ-d aqerruy-is. Iɛedda yewwet aqerruy-nni. Tenna-yas: "Mačči d tagi, wagi d aqerruy-iw." Yenna-yas: "Nekk mačči d tagi, d tiyita-w." Terna-d wis sin. Tenna-yas: "Mačči d aqerruy-iw." Yenna-yas: "Nekk mačči d tagi, d tiyita-w." Armi d mi sebɛa iqerray. Aqerruy wis sebɛa, akken i t-yegzem, yenna-yas: "Wagi d aqerruy-iw." Yenna-yas: "Nekk d tagi, d tiyita-w." Iɛedda yeṭṭef sebɛa imeẓẓuɣen, yerra-ten ar daxel n uqrab-is, yekkes-as tasebbaḍt i teqcict-nni, yerra-tt ar uqrab-is, yefka-yas tasebbaḍt-is netta, yefka-tt i teqcict-nni. Yenna-yas: "Ruḥ tura a yelli, uɣal s axxam, uɣal s axxam n baba-m. Ad Truḥ tuɣal. Akken tuɣal, yenna-as baba-s, acimi d-truḥeḍ? Amek ad tettaddad akk fkan yessi-nsen? Kečč nekkini, as-inim d yelli-s n sselṭan, teqqel-d s axxam, teqqim ad taddart ur tessin ara aman. Yenna-yas tura ad tuɣaleḍ. Tenna-yas a baba temmut tlafsa. Yenna-yas d lekdeb. Tenna-yas ma ur tumineḍ ara lḥu. Lḥu neɣ ceyyeɛ lxeddam-ik. Iɛedda iceyyeɛ iḥerṣiyen. Ruḥen ar tala, walan talafsa temmut. Aman serrḥen-d, tebleɛ akk d idammen tala, lǧefna-nni teqqim akken mbaɛid. Imir-nni nnan-as ih, wwi tt-yenɣan. Tenna-yas ata yefka-yi-d lmubgina. Tenna-yas yefka-yi-d tasebbaṭ-is, tasebbaṭ-iw yewwi-tt. Iɛedda baba-s-nni yendeh ɣef taddart. Yenna-yas i lḥeṛṛas ad d-truḥem ad d-tawim akk at taddart, meẓẓi meqqer. Ad qissen tasebbaṭ-nni. Nnejmaɛen-d akk at taddart d tirni. Wa meẓẓiyet fell-as, wa meqqret fell-as, wa meẓẓiyet fell-as, wa meqqret fell-as, yeggra-d yiwen wakli. Iɛedda yesɛedda-tt s ddreɛ. Ur teṣbiḥ ara mliḥ, ma yesɛedda-tt. Adayen, yenna-yas yernu win, meḥsub win, ma yeẓra win i tt-yenɣan, ad s-yefk yelli-s-nni, ad s-yernu amur gar warraw-is. Akli-nni yefṛeḥ, teṣbeḥ tsebbaṭ-nni. Akken tura nnan-as a baba mačči d wa. Nnan-as ih, atan yella yiwen ssayed daxel lǧameɛ, ma nruḥ ad t-id-nawi. Yenna-yas ruḥ. Ruḥen ar lǧameɛ, wwin-d aqcic-nni, nnan-as ad tqisseḍ aqcic-nni bu tkercett, wwin-t-id ar ɣer-sen, u meḥsub ur ẓrin isem-is imir, ur ẓrin isem-is Mḥend. Wwin-d d aqcic d aya. Armi d-yewweḍ ar dinna ar ɣer-sen, imir-nni yeqqes tasebbaṭ-nni. Yettiqas ṣṣbeḥ-as i d-yejbed weltma-s. Yusa-d tis snat. Yejbed-d imir tasebbaṭ-nni, niqal ad nnaɣen netta d wakli-nni. Mḥend-nni bu tkercett. Yenna-yas amek, yiwen am wagi, d aṣebḥi d tsebbaṭ, netta yenna-yas d tasebbaṭ-iw. Netta d weltma-s. Axaṭer mi t-walan akken ḥeqqren-t imi d bu tkercett, yesɛa leɣbar f uqerruy-is, yesɛa ḥaca wi s-llan. Imir-nni yeddem-d, yenna-yas ihi mi d kečč ihi, yenna-yas efk-d lmubgina. Sina Mḥend i wakli-nni. Yenna-yas efk-d lmubgina, s wacu i tt-id-tenɣiḍ? Yenna-yas ṣebḥi-d tsebbaṭ, yenna-yas ur teṣbiḥ ara tsebbaṭ. Yenna-yas tura awi-t-id sselṭan. Axaṭer ur yumin ara widak, ma ulac sɣur ara afus n sselṭan, nnan-as d-yefk. Nnan-as iyya. Wwin-t ar sselṭan, yejbed imeẓẓuɣen-nni n tlafsa, yefka-yas-d ar irebbi-s, yefka-yas tasebbaṭ n yelli-s, yenna-yas a tasebbaṭ n yelli-k, yeḥka-yas, yeḥka-yas, yenna-yas nekk i tt-yenɣan. Yenna-yas i ɛemmi yelli-k ad tt-taɣeḍ, yerna efk-aɣ amur gar warraw-iw. Yenna-yas yelli-k ad tt-taɣeḍ, ma s ccerṭ. Nekkini tikerciwt ur tt-ttekkseɣ ara, almi yebɣa Ṛebbi, ur s-yenna 7 snin d-nniɣ acu. Yenna-yas nekk tikerciwt ur tt-ttekkseɣ ara. Almi d asmi ara yebɣu Ṛebbi, nekk ad tt-kkseɣ, yenna-yas qebleɣ-k, yerbeḥ. Yekkes lḥif ɣef taddart. Yenɣa ttɛeqqira-nni. S-tt-ifk kan yelli-s-nni. Yelli-s-nni teqqel-d temmut, umi tečča-tt tlafsa. Yeqqim dinna. Netta yesɛa sebɛa teḥdayin. Yewwi-d akk iḍulan-is s axxam, yesɛa sebɛa teḥdayin, yesɛa sebɛa warrac. Ruḥent-d irkelli, din akk i zedɣent yessi-s. Yiwwas, ttasmen deg-s yesrifen-nni-ines. Ruḥen ɣer sselṭan, nnan-as a sidi sselṭan, nnan-as ad terreḍ iman-ik tuḍneḍ, ad aɣ-d-tcerḍeḍ tteffaḥ ulmedker zgan i sebɛa lebḥur. Ɛeddan, ruḥen steqsan, gar iman-is yuḍen, ruḥen steqsan fell-as, acu k-yuɣen a sidi sselṭan, acu k-yuɣen? Yenna-yas aql-i uḍneɣ, yenna-yas tura aql-i d-awim tteffaḥ ulmedker zgan i sebɛa lebḥur. Nnan-as yerbeḥ. Cudden akk iɛudiwen. Iḍulan-nni-ines, Mḥend bu tkercett, yewwi aɣyul ḥaca wissen d ayen i yesɛa, d zzayla i yesɛa. Leḥḥun. Wa azayel t-id-yessusef, wa t-id-yergem, nnan-as ur tettedduḍ ara yid-neɣ, setḥan yis. Netta ad iɛeddi ad as-yini, as-yini ur, ur. D iḍulan n sselṭan akk. D iḍulan n sselṭan akk. Armi d ad awḍen ar yiwen ubrid ad mfaraqen. Nutni ad awin abrid-nsen, netta ad yawi abrid-is. Iruḥ anda iwweḍ, netta ibren taxatemt, iwwi-d tteffaḥ-nni ulmedker, zgan i sebɛa lebḥur. Iruḥ-d ar ubrid-nni ara d-mlilen, ixdem dinna taxxamt, ibeddel akk ṣṣifa-s, yelsa akk llebsa nniḍen, anda yettberriḥ. Wa ara yaɣen tteffaḥ ulmedker, izgan i sebɛa lebḥur, wa ara yaɣen tteffaḥ ulmedker, izgan i sebɛa lebḥur. Nnan-as acḥal-it? leḥqen-t-id ar dinna, xaṭer d abrid-nni kan i ara d-ɛeddin. Nnan-as awi-d akka ad t-naɣ acḥal, tenna-as mačči s idrimen. S wacu-t ihi? Yenna-yas ad iyi-d-tebbim tifednin-nwen. Myexẓan amek ara nexdem, xas ad tɛummen isebbaḍen. Igzem-asen tifednin-nsen, yefka-yasen tteffaḥ, wala ma tekker, yefka-yasen ciṭuḥ tatteffaḥt, iferq-asen-tt-id deg wacḥal deg setta yid-sen. Ayen nniḍen yewwi-t-id, yefka-t i tmeṭṭut-is, yenna-yas lameɛna ḥader ad iffeɣ wawal, jmeɛ-it. Jmeɛ tteffaḥ wala ma tekker-nni. Widak fkan-as akk tteffaḥ wala ma tekker i sselṭan, i uḍeggal-nsen. Netta iruḥ yenna-yas i sidi sselṭan, nekk ur ufiɣ ara. Nekk ur ufiɣ ara. Ḥeqren-t, bɣa bdan ḥeqren-t. Lḥan akkenni kra n wussan, nnan-as diɣenni, ilaq ad tawḍeḍ sidi sselṭan, yuḍen, gar iman-is yuḍen. Acu ara ḍelben, ayefki n tejliḍt, ayefki n tsedda. Ɣas deg tejliḍt n mmi-s. Ad t-id-yawi deg tejliḍt n mmi-s. Ruḥen kecmen akk ɣer-s, steqsan. Steqsan fell-as, ay aḍeggal, ma ccwi-k, acu k-yuɣen, acu tebɣiḍ ad k-t-id-nawi? Yenna-yas, ad iyi-d-tawim ayefki n tsedda deg tejliḍt n mmi-s. Nnan-as imir-nni, amek ara nexdem tura? Ad nruḥ ad nnadi. Netta iruḥ ar umɣar azemni. Yenna-yas, a baba amɣar azemni, ḍebber fell-i amek ara xedmeɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ ayefki n tsedda deg tejliḍt n mmi-s. Mḥend-nni iruḥ ar umɣar azemni. Yenna-yas, ruḥ a mmi. Yenna-yas, ad tawiḍ tafunast tamezgult n lǧennur-iw. Yenna-yas, ad ternuḍ lǧefna n seksu. Yenna-yas, ad tafeḍ tasedda deg lɣaba akked warraw-is lluẓen. Yenna-yas, ad s-tḍeqqreḍ, ad s-tesserseḍ tafunast-nni n lǧennur-iw. Yenna-yas, ad ternuḍ lǧefna n seksu, ad tečč, ad tečč alamma terwa, ad d-yini, a wagini, a wagi yesserwan arraw-iw. Beggen-d iman-ik acu tebɣiḍ ad k-t-fkeɣ. Yenna-yas, ur d-neṭṭeq ara. Yenna-yas, ad k-d-ɛiwed, ad k-d-ɛiwed alamma d wis tlata, alamma tcukk-ik. Ad k-tini, ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi, fi lemɛahda Ṛebbi, ama d agella tessutreḍ-iyi-d ayefki deg tejliḍt n mmi ad ak-t-fkeɣ. Iruḥ yewwi tafunast, yerna lǧefna n seksu, iruḥ iḍeqqer-it i warraw-is ččan ṛwan, telḥeq-iten-id tufa-ten-id akkenni. Tufa-d akkenni ččan, nettat tkemmel tečča. Tenna-yas, a wagi yesserwan arraw-iw, sbeggen-d iman-ik ayen tebɣiḍ ad k-t-fkeɣ. A wagini yesserwan arraw-iw, sbeggen-d iman-ik ayen tebɣiḍ ad k-t-fkeɣ. Armi tlata iberdan. Armi d wis ṛebɛa, tenna-yas, ɛuhdeɣ-k fi lemɛahda Ṛebbi. Ɛuhdeɣ-k fi lemɛahda Ṛebbi, ɛuhdeɣ-k fi lemɛahda Ṛebbi. Ama tḍelbeḍ-iyi-d ayefki, ayefki-inu deg tejliḍt n mmi ad ak-t-fkeɣ. Iɛedda yenna-yas, ihi d nekk. Tenna-yas, teẓriḍ, tenna-yas, ruḥ ddem amecṭuḥ akk deg-sen. Lṭif-nni akk deg-sen, yenna-yas, awi-t ar wanda ur s-in-selleɣ ara mi ara tezluḍ. Tenna-yas, ḥader ha, ad s-in-sleɣ. Tenna-yas, tawiḍ-t-id, tenna-yas, akken qqareɣ iffan-iw ar deffir, ẓẓeg ar daxel, ruḥ akken ad t-in-waliɣ, ad waliɣ tajliḍt-nni. Iɛedda yextar amecṭuḥ akk deg-sen, iruḥ yewwi-t lqern n ddunit. Yezla-t-id dinna, yekkes-as tajliḍt-nni-ines dinna, yewwi-t-id, yewwi-d tajliḍt-nni, tḍeqqer iffan-is yeẓẓeg ar daxel n tejliḍt-nni, iruḥ. Yewweḍ armi d abrid-nni akken i yemfaraq, gar mfaraqen akken i mlalen iberdan, iɛedda Mḥend ixdem taxxamt. Diɣenni, netta yesɛa taxatemt n ssuḥur, di dewwer kan, netta takerciwt-nni yekkes-itt, ur d-tban tkerciwt, ur d-tban. Mačči d winna akk. Widak imir-nni netta yettberriḥ, walaɣ yefka-d tsedda deg tejliḍt n mmi-s, walaɣ yefka-d tsedda deg tejliḍt n mmi-s. Ɛeddan-d nnan-as, acḥal-it? Nnan-as, mačči s yedrimen. S wacu-t ihi? Yenna-as, ad d-tekksem ticerdudin n yimeẓẓuɣen. S wagi s ara myexẓan amek ara nexdem. Nnan-as, kkes-aɣ-t-id. Yegzem-asen akka tigi, sebɛa, setta, yejmeɛ-itent, yefka-yasen-d ciṭuḥ tiqit. Winna yewwi-t-id kan deg tejliḍt s yiman-is. Yewweḍ-d ar tmeṭṭut-is, yenna-as, ax, yesru tujemɛit. Tejmeɛ-it. Yenna-as, i nekk a sidi sselṭan, ɣaleb. Twalaḍ aya nekkini, Mḥend bu Tkercett. Zzayla i sɛiɣ ḥaca wissen mačči d aɛudiw kan d azeddaɣ. Wigi izemren, ur zmireɣ ara. Ay yeqqim, qqimen diɣen lḥal kra n wussan, yenna-yas, nnan-as diɣen ilaq-ak ad d-tiniḍ diɣ uḍneɣ. Wakken diɣ acu ara d-iḍleb. Nutni ara s-inin acu ara d-iḍleb. Nnan-as ad d-tḍelbeḍ aman f imcelqaren idurar. Yerra iman-is yuḍen. Ruḥen steqsan akk fell-as diɣ iḍulan-is, zzaḥ-tt. Ruḥen sqizben. Win iruḥ meskin d aneggaru, acu tebɣiḍ a sidi sselṭan? Yenna-yas bɣiɣ ad yi-d-tawim ayefki, ad d-tawim aman f imcelqaren idurar. Nnan-as d aɣbel. Yesɛi, netta meskin yessusem iruḥ. Ruḥen diɣen rekben. Win wa s-yini ḥwaǧeɣ ad yi-d-tawim, wa t-id-yessusef sya, wa sya. Win as-yini ur, ur, aggaḍ ad naweḍ akk, d iḍulan n sselṭan akk. Iruḥ diɣen-nni, yesteqsa-d amɣar-nni azemni. Yesteqsa-t-id, yenna-yas teẓriḍ a mmi, yenna-yas taqsiṭ-agi tuɛer. Yenna-yas ad truḥeḍ ad tawiḍ aɛudiw. Yenna-yas ad tawiḍ, ad teffreḍ i sebɛa idurar. Mačči am imcelqaren idurar. Yenna-yas ad teffreḍ i sebɛa idurar. Yenna-yas ad tawiḍ sebɛa tecriḥin. Yenna-yas ad tawiḍ sebɛa tecriḥin. Yenna-yas ad ternuḍ ṣṣḍel. Yenna-yas ad tawiḍ aɛudiw. Yenna-yas ad tawiḍ timẓin-agi, ad s-tesfuḥuḍ di rriḥa kan. Ad s-tesfuḥu uɛudiw-nni ur t-isett ara. Axaṭer ma ulac, ad iɛeṭṭel. Iruḥ, yenna-yas melmi tewwḍeḍ ar dinna ar udrar-nni, yenna-yas ɣiwel ad d-tḥewṣeḍ, ad d-tḥewṣeḍ aman-nni, ma ulac ad k-iḥbes dinna. Yenna-yas yemken kan akka, mi llin idurar, mi llin idurar kan, ḥewṣ-d, tjebdeḍ-d iman-ik. Yenna-yas axaṭer ma d agella iṭṭef-ik dayen. Yenna-yas ɣas Ṛebbi. Iɛedda ixdem akka i zzin umɣar-nni. Iruḥ-d yewwi-d sebɛa, yewwi sebɛa tecriḥin. Yerna aɛudiw-nni iruḥ, yerna ṣṣḍel iruḥ. Akked temẓin-nni yesfuḥuy-d kan kan uɛudiw-nni. Adrar f yeffel ad iḍeqqer tacriḥt. Adrar f yeffel ad iḍeqqer tacriḥt. Adrar wis sebɛa teɣli-yas tecriḥt. Ulac tacriḥt ara iḍeqqer. Amek ara ixdem, yekkes-it deg temcact-is. Yekkes-itt deg temcact-is i d-yekkes tacriḥt-nni. Iḍeqqer. Mbeɛd iḍeqqer-itt akken ad isellek iman-is. Akken yewweḍ imir-nni, iɛedda imekken, akken yelli udrar, imekken ṣṣḍel-nni, iḥewṣ akken d-yeqqel, yewweḍ-d ɣer umkan-nni, diɣ yettberriḥ. Anda akka yexdem taxxamt-nni, yekkes takerciwt-nni, yekkes kullec, yeqqel yelsa leḥrir, yelsa. Wara yelsa, wara yaɣen aman f imcelqaren idurar, wara yaɣen aman f imcelqaren idurar. Ɛeddan ufan-t-id. Nnan-as: "Acḥal i ten-teznuzuyeḍ?" Yenna-as: "Mačči s yidrimen." "S wacu ihi?" Yenna-as: "S tḍadect. D taḍadect ara d-tebbim." Nnan-as: "Yerbeḥ." Yezmer-asen taḍadect-nni. Nnan-as: "Axaṭer," nnan-as, "iqeffazen, ad teffer tḍadect-nni." Yezmer-asen taḍadect-nni, yewweḍ-d ar wexxam. Anda yewweḍ wexxam, tekkes tmeṭṭut-is aman-nni, tejmeɛ-iten. Tejmeɛ aman-nni. Widak fkan-as i sidi sselṭan aman f imcelqaren idurar. Netta yenna-as: "Yella ɣer ur sɛiɣ ara." Yeqqim din. Wwḍen 7 snin n ddel. Mi ifuk Ṛebbi fell-as 7 snin n ddel, sselṭan ad ixdem tameɣra. Ad ixdem tameɣra i mmi-s. Zik-nni mi ara xedmen tameɣra, ad yeqqim win akka ccɣel lbiru, widak ad d-ttawin lxiran, widak ara yettmerkan lxiran. Lflani yewwi-d annect, tesseɣsi leɛmer-is, lflani yewwi-d aya, lflani yewwi-d aya. Ɛeddan imir qqimen-d iḍulan-nni irkelli. Akken qqimen iḍulan, netta yeqqim-d gar-asen s tkerciwt-is. Imi kul yiwen acu yekteb. Leflani ad d-yawi yaduya, ad asen-ttarra deg lxir, leflani ad d-yawi yaduya, ad asen-ttarra deg lxir. Armi d mi kečč a Mḥend. Iɛedda iḥetteb. Ka d-yettkatab Ṛebbi deg nneɛma. Ka d-yettkatab Ṛebbi, ka d-yemɣin deg lqaɛa. As-yini win yettmerkayen, as-yini merki sebɛa isuka n ttmer, sebɛa isuka n yirden, sebɛa isuka, armi d imi yeḥseb, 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 yeḥseb. Merki ma fhemc qqaren idurar, merki ayefki tsedda deg tejliṭ n mmi-s. Imir-nni iwet-it-id uḍeggal, uslif-is. Yenna-yas: "Merki abeqqa-agi." Wayeḍ yessusef-it-id, yenna-yas: "Merki isusfan-agi." Akken ifuk irkel amerki-nni, Nnan-as d kemm i yettkellix fell-aneɣ. Winna iruḥ ɣer tmeṭṭut-is, yewwi-as-d lqaṭ. Yewwi-as-d lqaṭ, leḥrir, netta d leḥrir. Ruḥen ssiriden. Iruḥ yeccucef, yekkes takerciwt-nni, yekkes, yettbeddil-d, d-yas llebsa n sselṭan, llebsa n sselṭan. Netta yecɣel yeccucuf, tura ruḥen-d lɛesker. Imir yekker uberraḥ, yenna-as: "A sidi sselṭan, ur iqabel lɛesker-inna." Yenna-yas imir-nni, ruḥen ad ffɣen ad ten-qablen. Winna yessa-d iruḥ-d yeffeɣ-d. Yenna-yas: "Acu n lɛesker n baba?" Yenna-yas: "D ayen akken tmerkaḍ dinna, akk win yettmerkayen." Yenna-yas: "Qqim ɣur-k ad tekkreḍ." Iruḥ-d imir yeffeɣ-d s lxaṭer, tameṭṭut-is la netta. Widak akken d-wwḍen, la srusin isuka-nni. La srusin isuka-nni, la ḥettben, atan kada wa kada, ama d irden, ama d timẓin, ama. Ggran-d imir iɛuman. Fell-i i d-tuɣem aman n ttfaḥ lmedkur, zgan i sebɛa lebḥur. Ini-as tɛeṭṭ-d tifednin-nwen, kkset isebbaḍen. Ini-as ayefki tedda deg tejriḍt n mmi-s. Ini-as kkset, ini-as kkset tɛeṭṭ-d iḍudac-nwen. Sɛeddi ifassen-nwen kenwi a medden. Ini-as d aman-nni i d-tuɣem fell-i. Yenna-yas: "Nekkini d Ṛebbi i iḥekmen fell-i. 7 snin n ddez sɛeddaɣ-ten deg temẓi wala deg temɣer. Nekk ad qqleɣ arma d axxam n baba." Imir dinna yewwi amur n tmeṭṭut-is, xaṭer yefka-yas dayen. Imir-nni, yeqqen-as imir i tmeṭṭut-is tixutam, yeqqen-as ddheb, yeqqen-as lfeṭṭa, yeqqen-as ikrabacen, yeqqen-as zik-nni d tiɛeṣṣabin. Tiɛeṣṣabin, d atunsi, d tifzimin, d imecbuken. Terna lqaḍ. Winna yeqqel ar imawlan-is, lehna u lxir. Yelli-s, winna yethenna deg yelli-s. Widak imir-nni, aḥeqqa ččeɣ wigi. Iḍulan-nni-ines imir yessufeɣ-iten. Yessufeɣ-iten irkelli ziɣ-nni, ɣef winna i f-ixeddmen irkelli akken msakit. Teqqel imir-nni tmeṭṭut-nni tekkes-as, meskint leḥya-nni tetteffer irkelli f yessetma-s, tif akk yessetma-s, netta yif iḍulan-is irkelli, ata win iṣebbren ad yaɣ lḥeqq-is. 7 snin n ddrif ad yesɛedda deg temẓi wala deg temɣer, qqaren-as ay ajeǧǧig tefses i tturaren, msif win mmugren wussan i win mzwaren. Ad Ṛebbi d-gren akk wussan i wid yenḥafen ncallah, wid yesɛan ad sen-ikemmel Ṛebbi, wid ur nesɛi ara ad ten-id-iɣit Ṛebbi. Ad ifak Ṛebbi akk lḥif ɣef medden, ncallah. D ayen nessaram Ṛebbi. Tanemmirt-im a yemma. Tanemmirt akk wid ara d-yeslen. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i leǧwad. Fuk tamacahut-iw, ur ifuk warezg-iw. Atta tamacahut n Mḥend Bu Tkercett.